ព្រះយមិត្តទាំងអស់របស់យើងថ្ងៃនេះគុណចាស់រំចាន់តានបាននិមន្តចូលមកដល់ហើយយើងនឹងជជែកគ្នាអំពីធម្មសាកិច្ឆាខ្ញុំកាលណាបានដាក់ចូលទៅក្នុងប្រធានបទរបស់យើងគឺកិច្ចសន្ទនាធម្មសាកិច្ឆាគេថាធម្មបទបានសម្ដែងដូចនេះថាយោពាលោមញ្ញតិពាលយ៉ាងបណ្ឌិតោវាបេតេអ្នកសោពាលោចៈបណ្ឌិតតមានៃ សវេពាលោទេវចតិជនពាលណាត្រឡប់ដឹងនៅភាពជាជនជាពាលរបស់ខ្លួនវិញជនពាលនោះចាត់ទុកថាជាបណ្ឌិតមកវិញបានឯពាលជនស្រវឹងដោយមានអ្នកថាខ្លួនស្មើដោយបណ្ឌិតជនពាលនោះនៅតែជាជនពាលដដែលដូច្នេះខ្ញុំកាលណាសូមប្រគល់ទូនិតិអគុណចាស់ចន្ទបាយោរឹមចន្ទរានមេត្តាធ្វើការ អត្ថាធិប្បាយនៅក្នុងចំណុចគាថានោះតើជាគាថាដែលសម្ដែងអំពីប្រវត្តិដើមតោងនៃគាថានេះតើព្រះអង្គប្រពន្ធចំពោះបុគ្គលណាមួយចឹងខ្ញុំគណៈសូមនិមន្តគុណចាស់រំចន្ទ្រាមេត្តាសម្ដែងដូចតទៅបាទសម្ដែងទៀតខ្ញុំគណៈសូមប្រាប់ថ្លៃបង្គំចំពោះប្រធានរាជនៅធិរៈគ្រប់អង្គដែល ខ្ញុំចូលរួមស្ដាប់នៅតាមផលដល់ញោមប្រុសស្រីជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងចូលរួមស្ដាប់ដូចគ្នាពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីដែលខ្ញុំកាលណានឹងបញ្យលបរិយាយតទៅនេះវាជាគាថាជាសម្ដីរបស់ព្រះសម្ពុទ្ធនៅយើងដែលព្រះអង្គបានប្រារព្ធរឿងរ៉ាវរបស់ជនវិរុបនៅក្នុងសម័យប្រអង្គ ព្រឹត្តិការណ៍ឬរឿងរ៉ាវដែលបង្កើតឡើងនៅក្នុងសម័យនោះវាមានចៅពួកអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើកោះនេះកោះនោះពេលដែលអ្នកស្រុកគេមិនប្រយ័ត្នគេប្រហែសគឺដូចតែចៅសពថ្ងៃនៅស្រុកយើងចឹងពេលដែលអ្នកស្រុកចូលគេហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមចូលទៅកោះនេះកោះនោះគេហៅថាចៅអ្នកកោះជាង ហើយនៅក្នុងសម័យហ្នឹងវាមានចោលតាំងពីអ្នកហ្នឹងបើតាមពិតទៅជីវិតរបស់គាត់អាចនិយាយបានថាម្នាក់ហ្នឹងធ្វើចោលព្រោះសន្តានជាចោលតែម្ដងហើយម្នាក់ទៀតធ្វើចោលហ្នឹងព្រោះសេចក្តីតលច្រកឯងព្រោះសេចក្តីស្រេកឃ្លានព្រោះវាជាការតលតម្រេះមិនដឹងជាធ្វើអីក៏សម្រេចចិត្តធ្វើចោលទៅដល់ពេលអ្នកទាំងពីរហ្នឹងចេញទៅគាត់ ចេញទៅប្លន់អ្នកស្រុកនេះសម័យកាលនោះវាចេះដំណើរដើមតោងនៅក្នុងសម័យកាលហ្នឹងពួកអ្នកស្រុកឲ្យតែពេលល្ងាចឡើងពួកគេនាំគ្នាប្រមូលគ្នាទាំងកងទៅវត្តជាតិតពុននៅស្ដាប់ធម៌គេធ្វើការនិយមទៅស្ដាប់ធម៌ទេសនាដូចយើងទៅមើលខនសឺតអញ្ចឹងយើងទៅស្ដាប់ស្រុកសាត់ភូមិអញ្ចឹងនិយាយថាដូចយើងទៅមើលល្ខោនប្រទេសដូចសម័យដើម การเนื้อเมงเปลี่ยนเกจจากละเขาในจึงพุ่มอย่างนั้นสรุปคือนอกเนื้อเตอร์สังสรุปเนื้อสรุปสมัยมุ่นซึ่งได้จิตรัตราจึงพูดภาษาพุทธนักจารย์ระยะเกิดท่าอุเนี่ยได้บานตรัสดังเจียลำดับสาวตาปานักบุคคลล้างเตอร์นักบูชาได้จังการทศรัทธ์ทวบเทศนาหนองสมัยน้องอาจจะยีบานท่าเตอร์สังพุ่มดาวเปล ចៅតាំងពីអ្នកហ្នឹងគាត់ទៅចូលរួមក្នុងមហាជននឹងដែរគាត់ទៅនឹងដោយកំណត់គិតថាពេលណាដែលមហាជនកំពុងស្ដាប់ព្រះសម្ដែងធម៌មាននារាគេប្រហែលដាក់នេះដាក់នោះទៅគាត់ប្រឡំប្រឡំលួចយកអញ្ចឹងមិនតែប្រជុំគេយកបន្តែលើវាឆក់ឱកាសលួចយកអញ្ចឹងគាត់ចែកមុខនីតិគ្នាគាត់ឲ្យម្នាក់ហ្នឹងតាមប្លន់មើលពីអាការៈរបស់មហាជនទៅពេលម្នាក់ទៀតដើរទីតាមលួច บรรดาจัตุคาวิเชียพอสำนางยังใจใจยังจะวิจิพอสำนางหล่อบ่เจ้ามาเนี่ยแต่ลงกระนาบันปัจจัยห่างดามท่าตามปัจจุบันก็ได้ตัวจะเจ้าน้องมันถือจอมจีเจ้าไอ้ที่จีการต่อเฉพาะเทศตามปัจจุบันเรื่องใดตอนเป็นบ่อนมีนดีครองเบิ่มหาจนยังก็โชว์สดับเรียสไลน์ทอมเทศนาเจอหนึ่งเติมน้องจำลุยบอกเกติ กันเป็นการละเทศะนั่งวิตรตุมเนวิตรตะบานลือสำเร็จทอมเทศนาเจียสนาเตอร์มนุษย์มีนุปนิสัยสนาปุปุ่นเจียบิไฮพอลเจียจงเจียจอมอ่ะกำหนดที่เจ้าต้องอ้อชันเตอร์ไปนุ่มมันตอนบาน
toàn bàn tập lọp thiên thả anh chụp thơ cháu và là bị nóng với lấy mê rong cho cháu thì đây đã có đảm cả sự đầy chết lá nơi nó một phút và thua và xong tao chỉ là bằng to cả sẽ đạp tới thì say mà nộp bơ một khơi những câu khai trên nẹ ta đang sao ta ban đạp một cố nơi nó cả nạn luôn này thì cháu à dương châu sẽ đạp chạm lo mơ nó chè sẽ đạp tới ta đang các bạn đấy rất cả bài chấm biên chế đó là vấn đề nơi non số bảy bảy này là châu tới là bây giờ sài cái hạ ca châu tới đạp thua miền bắc là châu tới đây cái thiên muốn của miền này nên là những miền đảo tôn khai chẳng máu vì lư lô lư bị khổ song lư của bột này cho một tế sanh ta này những chế tạo bộc rộng tới cái đây năng dự ai thì gì bàn thành đại châu tới đòi từ đây chết la bàn được sanh vậy ai nè phải tiếp tới lại cái nạn bài chưa cần đá này tới non này thì chạy về nhảy trong đằng dụng bò cái hàng thà chỉ cả mày dương này dùng bao giờ thay năng chế cả cái hàng thà chỉ cả sản vật tiền cũng đất kia tới đang đọc bài sản vật tiền cũng đất kia đi mình bền tới chỉ đặt là lưu niệm sau này thế bàn tay chân trọng đang là thằng kia chế ấy cái dù lấy luôn ai dạng mạch này chạy đây kia từ màu chắc ạ lạc là tiết tên không lạc đạp chanh trà thì bù nó mấy bè nó có biến chắc này từ đời lạc nạ chạm chạm học từ chỉ lạc nạ chạm chanh trà là lời viết tiện và nó phê tư sẽ đạp nâng với cao hẹn phòng bộ bút mà chỉ đạp bọn bạn thì xài miền phòng thức của khái chỉ nhận tập từ chia nhận chia từ chỉ nhận chia là từ chỉ nhận trả đơn của biệt rồi quạt nó quạt tạm bắt tới dương anh thì dây ban hai quạt men chia mình nung biên tạm chào các cọ chú chia đấy tích tại quạt vừa pro cách toàn chỗ rồi biết là nhận sọc ra cả đại quạt luôn nữa chỉ vẫn chưa có hoa chiêm rối quạt bọc bông là bò đâu xí trai thật tôi chờ đặt chăng là món luôn nơi không sọc đây là kia bằng cõi vừa tôi chờ đặt mình bàn cần ấy về chỉ ngay cái chân nào rối của tôi chờ đặt kê dân thực còn thấy của chưa ta xong chân tham mình quạt chân đường đường đấy này cả lại tế xã năng dấu chỉ nào luôn ai bán dấu chỉ nào cả đây clean dấu chỉ nào tập đời ca luôn ai bán cho bà con chất với thứ bà miền nó cả rơ năng rửa dừng lại như gì bàn thân là nó mình bên biên xa để chiết cho mà đủ chân đi còn ta mà bị cả lại tế xã ca là sao mày năng về mà nằm nói phó của kết lệ tới gì chứ đó về mặt hàng sẽ đặt bàn lại chứ sao ta bàn bộ cốt mặt hàng tiết con lùi trọ bàn này còn lùi chọn cái bàn này cái nó của miền đã loạt này thì mình chạm vào rộng nâng cả đã bỏ cháu còn cháu bán nó còn uất prap mặt hàng tiền đã đem mặt đang làm mặt hàng tiền mật kẹo bọc luôn như sao ta mà thì người ta gọi thành mật kẹo em uất prap đặt luôn ai nuôi bán ơi bên này ai mặt hàng tiền đã chia sao ta số thức mình nuôi bán đấy cũng có mình nuôi không chẳng cái trong cái này nữa mặt hàng tiền đã chia cháu nó còn uất còn tha còn nó bị chala rồi vì rừng ráo vì miền prap đúng chứ còn luôn còn nó chala đấy cái đấy từ mà ra nát ban thật đằng bốn con của tôi sao thì thật tờ dụng nó bên này thực tế mà với nhau nó của bạn mà cảm xe này ai mà hàng là chỉ vào đây mà hàng chào là chỉ vào đây nó bị bạn ấy tê đầy đơn tê chứ đập về rừng ra nó bị biến ra tất cả lịch lưu đó bỏ bỏ của bà rút nằm bây bồ thì kia thả đó nhưng mà ná trong bán vô của chỗ tích vẻ con đang rừng tu sản ạ họ được nó mày những cái tài này dùng thả lực gốc mình chưa bánh hai bánh hai nữa trong thả mà đang thật luôn này là cô luôn chả đâm tha cầm đất nắng máu pin nào đấy đam phần đất cầm đất nắng cứ phải đam pool anh nói chung là phải đam pool cho phải đam pool đòi đi du rọt trời sang cái pool mày không ai chứ cái mày để đi du bài không ai chứ để mà cá thì cầm đất nắng ở dưới lại lại làm kia thì đam phần phục cầm đất nắng phục cầm đất nắng cứ đi du rọt trời sang cái pool thì à bị thả là ngôn mình chia bánh ha nơi tao thả vẫn đang thật luôn này là ngôn ấy thả nè để đằng luôn ai là ngốc ai thằng làm mình bán để dùng để làm gì dùng bình bình món thằng mày tu sản nặng mày dùng bạc thì từ để vô đập tây sang cái bùa lục ly khoản dù nó còn đàn dây còn nó không còn ná cái thả mà tôi bị lục ly khoản dù nó còn đẹp đam dây còn bạn đang thả cái tệ bè đang giang mày cái đấy bạn đang không còn ná cái tới thả thả cái tệ nó miên nó bột đi ca nó thằng bị ơi nhưng mà na hiện thì dây ban tha tu sản nặng niên niên là bao bộ lục nẹp prai thà lục nẹp prai chứ nẹp chế na đại kỳ thông qua thà nẹp chế đại chế nữa nhưng mà na có loạn mưa đấy cầm được bỏ để dụ làm trầy bỏ bạn để dụ làm trầy bỏ lục nẹp đi lục nẹp là bay nục bỏ bộ rốc á thì biên sự phơi mà các bạn bảo kê rốc cả tệ để chặt tung thà dụng đây biên sầm đây prai bỏ bộ kê nữa nhưng mà na mưa tới chế tận nơi khơi hạ sầm đây ọt đấy khla nữa sông prai bị thà tầng sông biên cả lại na luôn ai cũng loạn khơi đây nơi không có thời gian còn là thà sầm luôn đây phía xa với đâu ấy là bạn anh luôn chạm mờ
phần tay mưa con kia tha đằng mưa à lời dùng cho bị lục ly khoan vô mà mưa đó à dùng dùng mưa cho môi kia tha đằng nếu con kia tha nếp ông của ban phố này đằng này hao giang xong trúc tiết mình men thì gì mà cầm nạt cầm bọt đấy cứ này gì chỉ phi tự bay bọt đại biên làm sao sao trúc chuẩn bị là ná tập lọc đằng được kiếp chỉ bị bọc luôn mình à nó dừng thập cho bờ lưng ngôn hết đằng thật luôn là ngôn bích mấy hai thằng là ngôn còn đằng là chặt tục thanh chi cầm nát mình đất à đó với nhỉ vụ đằng á vụ đằng thật luôn khó phải miền này thả cả đằng khó miền miền này chiên chi mình đất đây tự đằng ba ai phê là chôn ná sập băng đòi miền nè thật luôn là ngôn rõ đó chỉ phê là chôn sập băng đòi miền thật luôn ái mà mình đất rưỡi mình đất tụi thằng ngôn người mình đây chưa tao có cái bộ đồng miền nào đo chẳng á anh đấy bàn hai tha chỉ pia lại pia cả đài mười ngày tao lọt đi theo cả có hơi tha trăm phần tư chiếc chia sầm đấy bao phủ bốn ong dữ thấy tăng pi bộ ra năm màu mà cần tự pi bọn năm chiêng thấy pi bọn làm rồi con sắp bốn trái ong ha cái nói rằng cắt xuống tích tha trong chùm nói cho nó pia nắng ta chỉ nhận thông mà đa để ban đăng nó cùng ho trong kia nó bọn chặt tôi thay cho mình đất hết đất đấy bằng kia chặt bọn chặt tôi cho mình đất của mình ban riêng đo thân nạp mình đất riêng có giờ nào không thấy có bọn ao thao mình đất tiền Trong gần đá nâng thôi cả thì bài vị tha kia là chôn nâng đài có trừ còn chôn vị tha kia là chôn ngoài chôn dân ạ cái này toán thì vậy tha mình tới hai tha bản đất nữa cụ thôi được bàn tiền để chôn sa lại có bản đất ấy đấy nếu không sao này mà đam muốn cái chuyện thì cho nó sao mà đam muốn như bàn chơi như này về còn vị tha nè bản đất này xâm rạp nè ở tệ sừng cung kể ai nâng từ tua qua thay chỉ bản đất tam thì vậy nè nông trò cạn ta đến sâu tam thì nè vậy tha là nông nghiệp sơn đây ai bạc cả đấy ba rồi thay chỉ tua tha bản đất cả computer và cả tu sửa và cả sửa sửa bàn ai tha chỉ vấn đất nơi trong tha nạn nâng ai miền sập mặt tập hiệp chui mà nô bán trao thử trái trái rồi tha chỉ vấn đất để hỏi trước bây giờ nạn nâng ngôn đọc cốt ấy cả đáy áo ấy ta miền cái nhà bạc đây chẳng nào bờ tụ bày tha nạn lúc chiều mà nô ập trọ xa man đê đê chan chẳng mấy cái đói cô ai tha chỉ vấn đất đây anh đi anh đi xâm rạp mai mai chứ rồi tha xâm rạp cả tệ mà nô sọc ngay để hỏi tôi xong bay tham đến đúng miền miền xa là chiếc chiếc mà nó ta lành là o cái mà yên mà tích tích miền chất ăn đặt sâu là nà thế là cỡ sang ấy và nó thả các bà nó một cái trăm các bà nó làm chuyện cái ao hết nè pho và cái vì để chay ấy chẳng có mà nó sắp ngay nó tiếp tục thả chiếc bần đất này và tay nè của bộ đoàn dưỡng cả bộ ông bộ đoàn rừng bần đất mình mến thẩm đáng đối mà hạ chôn kê thẩm đáng tì cứ thẩm đáng dâu mà nó đại miền bà nhá ai ai trong cá về ở đạch đầu viên cổ sò là cổ sò để trong cái bàn gì được muốn nữa cái tôi đã tìm qua bài nhá cứ vận động một bên thả ô thọ thả ba vị phục luôn miền cài miền ra tôi đã tìm qua bài nhá nó cứ miền sông mặt tập hiệp đằng viên nông sọc không đằng tam cần lẽ cần lâu với giang mạch với thơ ca cho mình vì ở phải giáo đó vì ở phải giáo chúng ta đang tệ mà tôi bày thả ô thọ đằng sông sọc sọc ngay nước miền đẹp prai môi thầy giang cho hỏi quán và cái đằng nào phục lộn cả mạch tập nào tôi giặc mạch chạy có vả đang bay thì mạch cài đã ra với thơ ca mạch vì đuôi màu dạng mạch vì thông bao nhưng mạch bị bay tới dạng mạch hay còn đằng đằng mê nó đang tam đầm na cả đầm na đây ca càng là một việc đầm na đây ca bay tới đằng đằng mê nữa tam tuần hột có mình mê thì bà nhà này mình mê ao thật cua các ba nó mê mình mê ao thật chất với nhiên nó miên giảm mạng hiệp đang lẽ cả nạ cân này thoa mà chiến nó chỉ tua bà nhà này đi mình mê đang dầu chân này nè สำหรับคำสาได้เชี่ยปัญญาน้องพุทธศาสนาเยอะลูกในเยธาอะไรจำโยปีน้องมกันนะลูกธาสมาตเพียบในจัดวิญญาณได้หรือธาสมาตเพียบในเจตสัพปูปัญญาวิจิตรสัพวิจิตรสัพทว่าบางสมบัติปราปิธาวิญญาณวิตรีปิปัญญาจิตเจตสัพทว่ามูลประเภทได้ทั่วนิติน้องก้าร่มรุ่งร่มเรย์หรือเนยจัดได้ในอาคุสอลต่างหลายเอาใจพิจัดដល់ពេលយើងនិយាយដោយសម្មតិយើងនិយាយបែបជាបុគ្គលសម្មតិយើងនិយាយថាមនុស្សអ្នកមានបញ្ញាគឺមនុស្សដែលចេះបែងចែកខុសត្រូវបានស្គាល់គុណស្គាល់ទុក្ខដឹងថាអ្វីខុសអ្វីត្រូវណាកុសលណាអកុសលវានិយាយទៅវិញណាហើយយើងច្បិចយកតែទួតបើយើងច្បិចយកតែធម្មៈនឹងមកនិយាយអត់និយាយពីសត្វបុគ្គលយើងនិយាយថាបញ្ញាជាចេតសិកធម៌ដែលដើរនីតិក្នុងការរំលត់រំលាយនៅអកុសលទាំងឡាយដែលចំទាស់នឹងខ្លួនបញ្ញាមាននីតិកាត់ឲ្យដាច់ញែកឲ្យដាច់នៅកុសល
nâng ao của sọ đã chơi bị kia nè bà dương này dây đòi xa mà tệ bộ cốt dương dây tham mà nô nẹ bên bà nhá được đại trà chia bẩn đất cứ trên đất đại ai nhây không nâng trời bàn còn không còn trời đôi rương chào nâng nhất ạ và sân bà quạt đang thả ca thuộc bà quạt khó như này thả mệnh quạt chạy đang tháo quạt làm thò mà tê sân ái quạt nâng và vừa bảo anh những việc học những việc sai mong tao vì tôi chờ đặt tao vì ấy vì ấy chẳng có bạn tiếp tục việc ở làm sai chẳng tới nè đây nè đây chạy từ như anh chẳng bán là sao mà thực hiện bài nhạc để tới anh chẳng bán này lúc hai một cô đại biến sao mà thực hiện bài nhạc bài nó thay chị vẫn được thực hiện chẳng ấy Vì bố lúc chắc lúc đó là sao ta bản nạ bộ cô lớp thế này. nên nói mà chán rương ra bỏ lúc nó lúc chia sao ta còn là một cô đồng viên đồng phong chẳng Nè. là vấn đề Cái nào. nhưng to tiết thêm cả ná trong bộ là giải ông vị vị tha phiền là chôn nông dân bởi vì vị tha phiền là chôn phiền chôn nông cây lô miền ta chẳng lo rút như thế khi ăn tần đấy được nông viên xa mà lấy bên na để lô thì dây đo vị tha phiền lẹ viên vị này Nè. này thì mỗi vị lẹ nông tin nâng phiền lệ nông nay mũi miền đây tha mà nông nước mà nông học rõ mà phiền nông tiền nó dùng đại dục rõ đại dục mà nông đại vì lúc tức nông sẽ đẹp rõ thầm đó là nó hai thập yêu này Cái nào ai bị thập yêu mũi tiết mình bạn đã từ lơ tha ác à, rõ thế bằng tay trong thế thả lông của mình tức oh. nông kia xa thập yêu lại cái này còn lấy ấy. Cái nào Cả na bốn vị tha phiền lô ụ thọ nực nông kia tha đại và sao bốn sầm đại tha a c và na chấp phiền liền nặng nào nực nông mày tin có nó phần số về sầm đại do nó cũng về sầm đại do nó học nó không để bỏ đại tha cam để cụ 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 phiền nó chia mạng cô đó đó mất cái nào về sầm đại do phiền nông tin nó mình về sầm đại do nó cũng về cái sầm đại do nó học rõ chủ chiến thầm đó dạ cái cả cái tập tiền là chuẩn tại vì là con ông tiên khác kia về sao mà lấy con tại đại dương tham mà đủ nâng mà đủ lượng công tập này được đấy nè mình còn chạy tăng bài cho cho chạy nó con ngọc khóc mình tên này là dừng dừng dây thu sắp thả khnề nâng ai ai ta lọc cái bài ban cái khnề nâng bà tu bay thả đuổi thả phương bơ bạc là vẹn quần lạp sát vẹn quần nâng chùm đánh trọc bị lửa kê còn tại mình mê thả ta lọc thiên bá này chẳng ấy nào còn thay chỉ vẫn đang luôn nơi về tờ bài chôn chắc là về tờ bài về sông từ bài chôn chắc là lịch thôi là hay lịch chắc là hiểu chưa nè hiểu chưa nè phía sáng ngon bọc luôn nó bán chắc còn đâu nơi không bị thạp về lại cái đọc về chẳng nơi không tin đấy trong cái ná xong lược vì vật hết đại đại biến dịch đây bồ đề giải bài à bị thua bài sản phụ lại nó tới thời dụng hiện tâu nâng rướng chất đáy xăm phải dốt nâng viết phải dốt à, lấy công nhân gì vị theo viết phải dốt nâng xăm phải dốt đấy nhá rồi mình muốn dùng vô tới giới à nào cái lô mà đăng có phục vị nâng mau bình nạ xăm phải dốt viết phải dốt nơi nông à phải thoáng về đây lô phô đo là ạ của sol là chất ạ của sol chất là chi ạ của sol đang đọc bị đúng đó nào vì miền biển sang phải chốt nông viên phải chốt nông nông ô tô ho luôn thì dây thả được nông ảo của sao đang đọc pi đuông nó đọc pi bập hết nó đuông tìm môi nó khi này dây thả mình khi này dây thả sao mà nó sạ sa hạ cả tăng tật hệ cả tăng sang phải chốt tăng hạ sang kha thì càng chào mừng các bạn chị đây mai trung mà tới đây mình mệt chị dự mình mệt chị mau dự giờ bị thua mày đi nè kênh dây thả chào mừng dự bị phết đó chất là một người ta lương với chất là một chẳng ô pro nó có sao vì mình là một vì mình là chất về à, vì mình tục những dây bị chất lộn lộn chất là một chẳng luôn dây tha lộp hẹn chất về đây càng là mà đo nó xăm phải dốt cho môi nâng mà cha đặt thệ thôi càng là nâng càng là đo dùm này luôn này bắt miền bộ cô đồ tây nà mũi mọc đạt tướng nóng cài cả đi nè à sao à rất mê này thao vừa đôi thao tụt tia trên tờ để luôn này của một cô bộ Ông khác nhân nó này muốn tôi với lính. ba nó trời ban trời ban cái tiền trời ban cái nón được nông được bạc bạn luôn này chẳng đáp các chất bạc hay là phát tiết ở đây bỏ ở đấy cứ cái tụt tia được bạc luôn này được đó Nào lâu thì dây tha một cô bộ khác mà dừng dây chỉ mà đúng dừng dây là một cô bộ khác về đại ca là một mà đo này tôi vừa bạc mà đo này
tới nó tới trong sập bài chặt vừa trong sập bài thì đi tới trong sập nó tới Dạ. đau chán tẹo lúc này phương ba nó phương đau chán tẹo lúc này như thằng cầm nào nó đuôi mất đuôi nó ba mà chẳng biết mai ơi là tôi biết được ba với cái to khoáng ba nó mọc đồng tháng chào cho mong mạch miệng bong chào mày chào ơi chào nào bro mày cả thì chào thế vì cầm nào thì chào cho mình trăm ta bản năng thế tất thể các tạng sam vừa tạng giải thích tất thể các tạng sam vừa tạng nó bị tha sam vừa chốt nó chỉ bị sa thiên nãy mình mày sam vừa chốt nên đây là này lo vì vừa chốt này đã rõ mình vào đây chẳng này sam vừa chốt nó bị chia sa thiên là nặng bị thế Nó chưa cái cần trong đá bệnh lại. trạng là cái trong bệnh trạng cái trong bệnh trạng chứ cái trong bệnh trạng tha mình buộc lá vấn đề miền mình cha tận thế đó các mức khác nào nó không chặt hỏi ban phước bác đại biến mình cha tận thế đó nơi thì cào nó mình cha tận thế rằng mà nhận đẹp lắm bằng can thì tu sanh nạn tha rước bạc nâng bón gọn biến thể hai đại ban quan nâng thà chấm vì ca chôn bọc quấn bạc nâng bón nâng gọn biến bạc bón giấy tê hai đại ban giáo vụ thọ được nhóm nhọn trong căn cái bật mùi đặc biệt trong cái a cái co ghế này a cái co ghế tức là số thằng cái bật nó chỉ dây mà nó vì miền hai phần với nhà hai phần là không cái bật nó chỉ đây là ngay thằng này thì dây đây chỉ bạn thằng bảy thiệt nó cho bây giờ là a sạch nhà đất tây nó cho sạch như dây đây sạch ba sạch cái bật ba sạch ấy. Cái thằng nó bạn thằng bảy thiệt nó bạn thằng bảy thiệt từ dân dọn đông tây cũng đông tây nên sẽ chỉ bạn chỉ bọn nó điểm thêm chẳng hạn Nè. đông đây cục đông đây tập bầu bọc tập bầu thì tham phục môi bọc phục môi anh cai bọc anh cai mà đem trên địa bàn thì bọn nó miền cồn đồi đây Ở phòng. bạn tập bay thiên à nắng là James Rose đẹp lắm tập bay tới nhưng mà cha nó thấy bé là mình thấy trong cái này chơi với mình đẹp sao đáp phải chặt bây giờ thấy cồn bây giờ nó tới xong hẹn phong nhưng chắc cái miền bắc bọn này nè ủ tới dần chọn rồi còn trong dây tham bộ là miền bắc cha nó thấy cái chỗ mạnh à tận thế cả tạng sam và chôn tang nè trong giai thoại này vừa sau á sam và chôn nó tới nó bị sau chất thì mùi đời bị chân nó bị sau đây mới cha nó thấy bị giang bệnh binh hiện nay thà nè khả năng còn chôn thà rừng rừng ba bị ọt biến thế đòi đòi sầm an thà ngủ lái đó nè đòi sầm an thà ô thọ đối bạn thầm bay thiệt là bạn thầm bay thiệt bọc nè dường bật a có cái hạ tay dường cạn tên có bạn thầm bay thiệt a có bật đây dường từ a có cái nó bạn thầm bay thiệt để cho bữa chiêm hồ chân nhưng mà ta chiếm nó chỉ a bao thiệt hồ chân màu nó cho sủng rãi mà nó đẹp và cạnh và cần rồi chưa thứ ba về tân đồ anh đang nhà mày ăn viết có thể chỉ sủng lấy như vậy cho bọc sủng lấy cái hàng bài này nó sủng lấy nó mới khó như vậy ở trong chất bọc kia đại biểu đại kia mình prom là bao nhiêu môi dung đại kia rong tục về tân đại kia dùng phải chất đại kia và trang bị nó bây giờ mày ăn nó mới chiên đi mà thiết về chưa thôi mà chiên nó về tài chất thì về thằng bây giờ tự bọc với việc sai đành chẳng này còn là số thằng viên miền chân chị ba bên nào miền ba bên bốn đây nào viên tôi thấy dân dân lâu một con kê giống con kê đấy con kê đấy chúng ta sạch bạc sạch ấy chắc nên chị bảo vậy này so bây giờ à sẽ đây dân lục mua bị khó này để dân thả lục bốn này à nó có mình đang chia xây mà có thôi mà chia nó bên chắc bên miền tây chia hai thằng bạn hai thằng bốn này anh như nhận thà ấy chắc cất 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 tre ri tức từ tôi qua thằng chẳng mấy cho ba không thằng nên bạn bên con đấy đấy nó sẽ phải bây giờ bị khổ mà đúng chứ mùa đặt thẳng bị khổ chứ lúc mùa đặt thẳng à tại vì khổ năng lục đá từ dây cao cao cầm kia cầm bay thằng nhóm á vô bị bẻ dây thôi à thằng năng vô thôi à vậy đây mà sang bốn dây năng nhóm vô cho bạn này cứ tha tam phân tự ba con ấy miên tê tổ này cam một con ấy cục miên này cứ không nơi đây lục vô trong dây thả là vừa dựng xếp cam à đây là một con xếp cam rồi cho biết tôi là gì tôi thả sạch bạc sạch ấy chứ chặt bạc chặt chặt được sạch bạc chặt được sạch lưu viên chứ mà chặt tốc thay chứ sạch mà chặt tốc thay chứ lo khỏi thì tôi chẳng bị smile thành chẳng hết hai mẹ cất lên lên nhé, cái tôi qua thằng cá vẫn chẳng mệt, chuẩn bị khăn lòng một chiếc riệp, cái tay cái dâu của linh cứ chẳng bảo, đó bên chẳng là menu bộ khá hết, để chặt tóc thả bạc nó còn bị miền đấy chơi lục cha sáng mai mới cho, về để từ lon từ lui kia mà đâu cả miền thấy rồi miền đông kia miền miền cái đại khai này, bữa thằng tôi đôi dương dương vậy, dương dương mình toàn miền bắc cha đã thấy giống thấy bàn tay pro khăng, lục nhật màn pro chọn bàn trò kia là một mà đâu mà xa chứ. Còn nó về dừng từ phương rừng nước tới đối thoại việc bạn bị chất ra đây này lại cuộc lòng ba chục bạn còn nó khơi đón bạc còn cam đó khơi đón nó rủ bán chưa sao máy à về máy à cái thằng luôn này phương mình trời thì lẹ bằng hay lẹ hà chôn lấy dân với chết tam biên đang ngó chua chua bị nóng còn nó về mình đội đại dồn xúc đôi cái nào lời bàn lời mà nhắc đôi bị cha đã thèm cái gì sau lần tới nó không kêu đấy thì thạc đây bạc đây tất đây chứ vì sao nó bắn nào
a ca thức bọc lúc đi sinh ra ban na thôi cụ thọ bên lục thông nam mới còn tự do đây nè xong đó bên nè xong chung một chung để thay cho đây nè xong một khai chứ thì chung rồi với tên này cục này hai rút hiện với chết là màu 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 em tính quạt cầu việc của bạn chặt này thì thọ giữa xu đó vì khăn nông màu đó chắc và bà anh định lượng chạy vì khăn nông vẫn có phát sát bà miệng phát sát bà mà cha đã thấy nó miệng ô tô ốc nhà nó lộ ốc nhà có miệng bà cha đã thấy có tham miệng bà miệng bọn này nào biết xúc tơ được biết cái nào bọn này mà nhé Nè. đang sân khâm mặt đây một bên nhé vẫn thấy sân khâm bọn ở đây một bên nhé một bên có đất chứ Ngọt. sân khâm bọn sâu ở đây thì chúng không lớn ra ta chụp thực đây là sân khâm lớn ra ta chụp thực bạp nè kro tới này từ lương cho môi mà cha đã thấy chứ ta sân khâm tha nè nâng mơ sạ nâng hơi tà lọp tha à đặc biệt là đây vậy mình trầm đặc biệt mình râu tô anh mình chạm anh đặt cô với mồm vò anh với nhau với nhau ta ai chơi rồi cho thế nè Nè. à trong nó đóng bán thì lốp chạy lốp kẹo mùi là chất nó tha nước non của phê tì mùi nước chất bọt đẹp là nó chia lốp kẹo bọc cọp đói xong nó hóa chia tật thể xăm một chút à bị ta xăm một chút nó mau bị viễn đó hả ai nó vô bị xăm một chút nó không lấy trời xăm một chút nữa mưa ta chạy kết bài chạy chậu trời tháng nó xăm một chút mưa ta mình chạy bài chạy cổ trời thằng bị một chút để dân thử vậy ta đã rồi ta rồi bị ngọt nó có chỗ ta không được tu tiền và đang tạp bị ta sang với vô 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 ngày nó bỏ sai lặp lại với tự mình đấy nhưng mà nó trong cái chuyện dễ hoàn tệ trong cái chuyện than được nó ăn của sao bậc hệ khác nhưng mà nam mình thì tầm đồ cái gì bị đồ cho ruột chỗ nè về chia lẽ cả nạn tua lầm bộ tua ạ của sao đá miếng mà cha tập thể nâng sao màu cho mùi đó về trong là sân ba phê là chôn nà đại miên chất bậc hết bạch nó thì là chôn nó trở bàn lục ao mua tha à tệ tiền mình đây tham một đầu hết bộ nó mình ai cài bàn này và bạc cái à đối tham nó phải chịu bọn à tập hiệp nó cũng mà trả được thêm một cái chàng dương chàng kia đã hỏi tôi xong bệnh một bộ bọn là A này mà nó cái cài mấy thả một bộ là A thì chắc lực nó phải bị thua nó mang ơi đòi một cô cũng là để chiếm bạch trà đặt lệ để tạo bạch trà đặt lệ lục như dây tháng này cũng tháo lại một bộ ngon cô mà lớn nữa bị chôn bài sắp lại thom tê sna sai gặp sna mà sna tụi bay tham một bút cá sai sai tiết mà rồi ong ông pel ong to tiết đó có chui nó ngon bạn không mà ăn tập hiệp đó nhá nè rùa cầm lăng bạch cha đặt thế nó mới thom này cầm lăng bạch cha đặt thế nó mới thom này chui chui ba nó luôn chặt em cần ăn trong độ của má tốt mùi ở ở nhôm đẹp sạp nó liền cận chảy ô to tha đôi đôi cầm nát chừ đi cục nặng chưa mua đầy đầy dược đào từ prey hay dương khơi thao việc đặt chuột màu từ dương sai chứ nè đào chưa đua nhớ đào chưa ngó bị đua hay bên nơi miền khlam khác vì miền vì miền từ DSC vì miền cái lại mà ở bắc hậu là bên đây dương sai thao bên nơi miền cái lại nào để ai prai ban nhưng mình rơi mất rồi nè dương mình rơi mất dương mình vô cái bắt giờ na bao dương từ kia là cái này câu chuyện mình chắc là mình thấy à cái à cái nặng chưa ấy đúng chưa mình chia chạy à lại là khâu chứ nè ủa dương nó khơi thao bên đơn biên cái lại là để dương dấu mà chân này thử cọc thử tù ban dương chỉ định dương chia với mẫu nè ở chỗ bà sân ba bà sân ba bà đông chờ đông mà đông thông mờ tôi mà đông thông con tay với sau ở lính tôi thả bờ bọc bọc xe bên bờ thả rồi xe bên thả làm sao sai ở lính xưa thì dương tôi chỉ định dấu cái lại chân này mà nó dương tôi chỉ định dấu cái lại với chân miên mà nó còn bán đi rồi thằng đôi chưa đại việt đại việt lẹt tật vì miền sài càng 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 nó dường chia sợ bỏ chân nhất dường chia sợ bỏ trên dường cao sợ bỏ trên cái lái na đại việt chuẩn tật răng quay dường sọc chân do cặp vật nó dường từ lúc đó sai vì chia trên đằng đông đằng đông bàn tay ai cả bàn sai ở chỗ bữa chưa nó tạm tật nó làm mà đầu cho nam thảo mà tôi thảm mà đầu cho mình đại điện này tạm tôi thôi vì chỗ đó linh mong cái nào bây giờ cặp vật kia to kia mong bà dương do của bất kia luôn ta kia luôn cũng ao sọ là lại mong cái khối mong đưa ta kia là nào của bạn đôi khi này chôn mà cha đã thấy vấn đề chôn mà cha đã thấy của phen tim mũi đây này mà cha đã thấy nó bị chôn chỉ được bình tật bình đây đó nè lòng chặt bóng của phen bị sọ lại men han đây giờ ta đã thấy thế này hai tháng đây giờ tạm mà cha đã thấy của bạn đòi pe với chìa làng sọ sạch ở tên chân hỏi nè với chìa trong chân đang làng làng sọ hỏi nè đó tên là chẳng so bay bộ cô đã miễn mặt về hai bộ phút nữa có mà đang từ từ kia là do cả mạch cha đã thấy nó ở trên vì
vì chất bọn nên đang hỏi tiền chất bọn đang hỏi màu chất lo bình cả vừa được tham được chiêng chờ nó chiêng lại lơ mê cho bạn chặt chứ cái chiêng chờ nó mình men chiêng thôi mà à còn tại đâu phải cầm nạt chờ nó chiếc chiếc tự hoàn linh đảo chiếc phiên so sánh cả lại nào lo mà ta xài đó đi ta áo chiêng chờ nó chiêu cho mình phần đây chôn bị Obama cái này cái này chẳng bán thì lúc như thế tôi bày một quần bờ lòng cùng một cho thì lòng chua cái này thế nào mà lòng bóng chui lại cho bạn đấy nè nhưng mà nói trong dây gian clay tha kia là chân clay cả đại tranh từ thừa bạc chỉ cả plon chỉ cả kim được banh chỉ cả vật tư sợi chỉ vật đẹp tây nữa đợi đòi hôm nay mà cha được thệ đại vị triệt chưa luôn nong chặt tận đa nó sợ hỏi đó là tên chẳng cùng ai tập lọc cả bạn thì à nhà nó có hai tập kia đây giờ có thay bị tha chi à tại kia nhá à bây giờ con là tay cài lên nè con tay pin mà bộ tiết nơi con này thạ mình men miền mà cha đặt thể anh trong thế nhưng mà nào phải tổ lực đường này trọng là trái cho mình men chào phụ con tháp pin lấy cùng cùng bậc cán này mà còn lực tuổi giang thạ chỉ vật đã sọc chưa chỉ biết xe chỉ vật đã chưa nó bao lúc chứ tăng vì mê là hôm đó dụ của màn và bà phải chỉ xam được xe thì chỉ đến cái ca một lộ bộ có đất sật tại tiện đâu là ca tập lạc thật rộng trái từ sài nước bánh nằm lập cái đầu cái là cái đất nhạc là đâu gì chậm chụp lụt cặp sạch là chậm cô bậc bậc cả kia bậc cả nơi cả thời than chậm nỉ chậm lụt cho vật quan bậc con bậc kia vẫn này rồi tổng vừa bậc con sao ta chỉ áo của do đấy còn vừa tới nữa nè rồi đó nhạc là tiếc đó cro về toàn chợ về rau xí và nhạc miền bán rồi vừa liên về tới một dạng về toàn chợ phong tới nhưng bạn thì kiện dây lấy được nông dân cung kiện dây thật sự đó là có cả cháu hay mà đúng trong thứ cháu với thứ cháu đấy u thọ trong kia ngọn miền cao kia phơ u thọ thả bờ sân chia thay những cái bệnh bồ lô co những cái bệnh liền nè nó gọi mà đơn giản khai bị sốc sốc máu khai mà ở miền ấy xí với cái hai chỉ lùi mòn tiền nè tham ứng cái gì chứ lùi thế bây giờ bệnh đây còn gì này ruộng này cao kia bị bọc rục nhưng sau đó chắc là lùi vậy kia nó này nhận như đạo mà nên chụp rơi trong cõi nè nè khá thế còn mình đang đâu xây ấy cũng đặt ra nhà có bọn miền cro có cro toal có toal mà giang tới á chiếc chiếc nè miền nào toal là mua bị con mau sạp con tới cái bán chào bộ đặc nó bộ tiền bị thế chào thế á thì con mà tàu kia tất cả cái chọn lan thì ngay luôn nơi tham đa thử được mình tham đa nhưng đặc biệt dùng lan kia phải lùi cô kia ta bắt đi trong cái nhà phong mùi kia nó từ tôi qua cả phần hạ rồi từng vừa từng con nó sẽ ta chuyển vừa bạc bạc tôi nhận bạc thông nhưng ra việc là bạc tôi nhận bạc thông còn tại Brazil ba mươi cha là thế hàng đào nó ăn biên tế vấn đề là đấy nó chặt công nó không bị tháp kia đôi dương bàn vậy nè kia nó kia thang nhẹ được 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 mà tôi được chào môn này bàn trà đang chỉ sao tá chào để dừng được lại mấy chứ nè số tháp bao bạc hẹn ấy bàn chỉ có thể chào à, anh tháp có cho bàn bao kia đúng không như gì chứ rút sâu lên những lùi bao kia bị thu vậy rồi bao kia bị chăng ngay như chăng rút cọt cro chăng tới toàn chợ tới đang đi đâu xí ấy mẹ lùi kia đó bị sâu lên sập sập chào cái gì chẳng lùi bao kia sập sập phần đó phần đó về phần thế phần thế đó về hai thò châu tan cái chuyện tới từ cái phải từ cái trang tập thể quật cái nòng là về tập thể một quật ban chấm rẻ à cả quên quật trên tình mà đồng tình mà đồng ta về rồi chết một quật miền phần lư là về rồi mà chết được quật miền phần lư miền đầu của sáu lên đồng về nó quật còn tập đam nơi này à còn tập đam sọc phương vì cả với khâu một quật khởi đã khói nơi này là cả không thì Đối với con châu cha châu bạn đó con cha bạn đi vào hàng lơ hàng chúng ta chuẩn bị để về triệt tập đôi mà cha tập thể nó về mình đã bạn vừa tập lọc mà chìm nô lọ vinh tế nó mà bị bị triệt chuột triệt đôi chị dân tram tram đam chơi đi nằm theo ô xử lý cái tram mà là tự sọp tế rồi sọ chơi để kỳ dùng mà thừa ca nó cái tram nó là tham biến là tham bị triệt chỗ thằng nó chơi đó nè vì mình ai chả sát đã tây mò si chơi nó bán đã xa đã tham nó chỉ đẹp chỗ chơi nè giờ nào mới chuẩn bị để về bộ phim tận đời phía bạn của sao để đi con chạm ăn điệp rồi chẳng thôi chụp ngục nó không nắng mình nghe những cái bài cho vào hết mùi nát để ai cài bài bán tiền chuẩn Cứ bị chuột bia một cái TP một cái TP bảo tàng nên được nó bị thoát cái này dây bị rừng rừng bị bị chốt lại gần người nào bị dây bị chốt tính á của sản bị chốt dây tiền à là ô tô đây nó không lột kẹo vậy nhỉ
sau mà nó sạ sạ hạ cơ tăng tất hệ cơ tạng viết với vô tăng a sang kha thì càng đuông chất là mô bày nà đại với cả làng mà đón còn tái mình biến mà cha tất hệ áo tơ bị cào đào gì chỉ thò mà chuyện này cả thò mà chuyện này chất là mô mát thò mà đá thò mà đá bởi dương dây chưa mà nút thà mà nô ấy nà đại miến thò là mô bị non mốc thôi away away rụp giang bầm rá thiệp được một bọc luôn còn tái cũng bỏ cọp đói mà cha đặt thệ đôi nhẹ tìm mùi tê nè nè dê thử áp dê thăm bây giờ nè sẽ đọc lạc đăng đai thật thưa nó vừa không bị ba mà em đăng ấy thử cho bạn trái con này lẹ kê cụ thọ đi ông nhà nó còn đăng nó còn thật thưa con nó còn bàn tay con cho trên nhà kia luôn một bộ quạt bàn con cười sọc bà hai lần tháng tiền nó chỉ bạm toàn đầu rừng anh bàn cũng che sân đó bàn trò bây giờ thật dần bà chỉ bạm đăng tăng con lấy nhỉ mình lại chỉ bạm lại ấy nó còn đăng thật trong như thật con đăng thật con thưa không mà em đăng này đăng thật anh thưa nó vừa rõ đăng này còn tay dốc cho nên ăn lô của thua cứ ca trong bàn một mọt bọc luôn nữa cả còn tay mình từ qua thật đăng thật luôn anh thưa không á đăng thật thơ đó không cái này cái này cái này cả hai cái này vẫn đấy bẩm nay tha lô và thua cứ cả trong bàn lục một mọt ta sao vô sạ nên tia sọc bị cả chay vì trộm đại bàn một bị cả dọc đây dọc tận kia nó bị thông bế vì luôn luôn bị cơ bản năng tự dần đời chết là thôi đấy tầng đá vấn đề đọc đi nè tầng nè đá dân vấn vấn đề đề là cần đặt tầng ban nè dân là nè miền ca là bố nhá người thà nè sọc nè sai nhưng để có đâu gì nó tạ chỉ vật quật của ta có chia rồi những quật nè này sạp tay những con này sạp tâm tốc là về quật chắc con sụp thôi thế đâu thua rồi à chắc bạn nào sao mà tiền sao lại dần mà còn là chỉ vật tập bồn đáy nơi bị khám bệnh thương sai thì chúng cãi mạnh thương lập sạp bạch con tay nơi ta tập tu qua thập bạc nhá nơi ta cái hai nhá tên này nơi tập quay chấm nua cả năm ba bao man thôi từ làm sao chứ mạnh ta tay cái cho nó rút bệnh ca nghe là bóc cốt cốt kích mình rồi tao làm phốt nó thắc mắc là ca nghe là đó tao là chẳng năng dương mình đang từ đọc sai mấy tê dương mình bên dây bạc đọc sai thay nhôm hay được thơ như thế mình là nà từ tu đạp đọc sai có đẹp đoàn thả dương đoàn dây thả nè anh chẳng á vì miền đai rừng là một nữa vì miền đai rừng rừng lục kia vì miền đai rừng tu sạ còn tay mình có đòi mà cha là thế đố nhận đi mùi tê nè anh chẳng nè hỏi để dương dòng mà dây tháp tiền lên chôn nông tin nó và sản bạc chết đằng luôn thật khó này chắc là đào khai chỉ mình đã tay về đúng thần tệ phần tế toàn này cái nào nó mới cho nó vẹt tí pia là việt tha nắng để cho là cả tha khăn tí thật pia thế có nè vị tháp tiền lên chôn nông tin nó cứ vị tháp tiền lên chôn nông tin nó dùng lại cho chôn tp này để chúng ta nào ban dây thả tập thể vị phải chốt này cái nào vì thà vừa phải chốt nông tin nó mới thà vừa prà chạm mà chà đã thế đúng không vì phải chốt nó nha cái nào còn vì phải chốt mai dương cho từ sọp sai cho từ bộ sai sọp ngày nó nhiều phần nó còn bộ sai thì vì phải chốt nó sầm nay vô đôi thà đằng khó đằng cái khác thà vì phải chốt thì mình lọt lại thì là tôi bây tập kỹ nó pram sai không cái à gì vừa đó tới chơi nó không prachạ thăng vào ấy panya để tiền chơi chúng ta prach thăng còn cho bỏ bài thằng prachạ panya à vì phải chốt nó tam vẫn nó phía xa đó đây khi mà bạn bị chẹt thì chia xa thiên nạn viện thế vừa mà bạn bị chẹt vừa rừng lọ họ xây biết sao vừa chốt bên thằng co vừa vừa chốt bên thằng pra là về tập thể vừa vừa chốt nông tiền đó tập thể vẫn cứ lại dùng mà cha tập thể là về tập thể vừa vừa chốt bên thằng ập biên mà cha tập thể thì về nâng vì vậy thôi nhỉ thế chẳng tại Tập mình bên thể về thằng tập vừa vừa chốt mình bên năng về thằng vừa vừa chốt đang vô về việc khâu chứ đang vô việc khỏi đang vô việc khâu thì trong dây thao vi vi ở bên cho tạm biệt mà cha là thế còn tại ở miền mà cha là thế bình hà là vi phải chuẩn bị sao lấy vì ở miền mình tùy nhé nè vì bạn vị không vì tùy mình ta vẫn tập không lòng xa mình với tập này nè ok những bạn thì dừng dây thao đối với nó kia thao thì chẳng tạm vẫn còn mà nó chỉ còn được thừa chào tu hành ấy còn được còn được sắp và cuốn giấy cũng lòm chạm mờ sắp ong dây dây tới với châu lúc châu tới prà nhà cát là đọc sài khang nông bàn thế chứ sao ta bạn là một cô bạn thứ ai mà nẹ tiền không màu với những con khơi tay bật kẹo của bạn ấy còn bàn lâu nó các bạn đã buồn mà có tháng nó này mà này chơi này là này đây nó chơi là cả nã lại nhà trade off pi giang à mỗi trade off này càng lỗ mỗi trade off này càng rì rì nó cao lôi cái bàn đó tiền hãy thay đồng mơ nghe cái tiết rồi dương cặp bông ta trong giấy tha pia là chôn này nà pia tha pia là chôn này nà cứ gặp một hết tỷ mà nhé nè pia là chôn này nà đá tào lọ
mà na pra pi là tập lọp rải nữa mạnh nhật tệ đây đây tập lọp chỉ đằng đây tập lọp chỉ score nữ hiệp chỉ pi bọc luôn khu vực tập miền hai paul châu tới nó khu tập miền hai paul bà châu tới thọ mật thế sanh bà ông châu tới sa tập miền bảy nhát đằng bình sa tập miền bảy nhát tập lọp một khơi bị cà thừa bọc luôn nó bị khâu bình nhớ đấy nhẹ cả nào nhưng tập nhẹ cả nào pi là chôn để ná đây tập lọp chỉ đằng nếu phim chỉ biết bọc luôn thì tê nâng tới không cần nạn nâng tới đại nâng ạ quan địch tao về phép tên là sao để nít trang bán chặt tục tha chỉ một đợt với nhau để mai dương dây thang để lần ngôn mình chia bánh ha và dân vận đăng thật luôn ai lần ngôn đại nâng nâng tới chỉ lại chạy với nhau mà dạ cái mà tệ sang cúng kia dây chẳng để chỗ bay kia dây chẳng bộ đoạt đó vận đăng thật luôn ai lần ngôn còn lên lần ngôn bắt đây vận đăng thật luôn ai lần ngôn còn trên tạm đàn còn là vận đăng thật luôn ai lần ngôn cần được quạt lạt nữa ôi bạch bộ nhiều bài thế luôn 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 bị bật lại trong việc cắt đai vậy chẳng dừng từ từ đầu xì với việc ăn ăn sâu luôn này nè từ luôn non từ đường này mà là luôn từ cuộc sâu rồi anh có thể cần được quạt lá đó là bị trọc tiền miền bài nhá còn gọi một kê vào đời là ngốn mà đang thật luôn này là ngốn anh có thể dừng cung kinh dây chẳng hay mình bên chia bị ly khoan dù thế nhưng mà cần thả bị bầu bột ong dương tăng bị bọn sẽ nằm luôn nhưng mà thả bao bị khẩu xong xong ở đấy còn là bật mai dương đại sâu nay cũng đó là bà cụ các bạn sắp xa của đề cài đó cũng sắp xa thì chuỗi còn mọi việc từ lư từ này tích tân ông tích tam và cha tam lục song tây sna bị bề mặt nhá mà ai vô cả chỉ cả bán này bà cụ còn sắp xa ai đó nhưng cái này cái tha nâng biên mô tận nạp hiệp được không mê đến bọc đẹp có tổ bị miền mô tận nạp hiệp với nông chia dìm dầu mê đến bọc bò nó ao châu trong sừng cung bọc luôn bụng miền mê đến nào đó thì nó này cái đó cái là ngon lượng và sang ăn khá lâu chuyện là tham gia thực đại về khá lâu lâu sẽ tập tu sân nặng kỳ tu sân nặng tăng vì nẹp prai dùng một này dễ tăng bất tử trên vì tu sân nặng độ bao phổ tầng oh hay khnề hay tự vô tu sân nặng hàng kê nhưng mà dễ với thay nã của chị ngon đấy đến nhóm cả nã cô thọ có tiền đấy để lên cho lục thị trấn đối thoại lục đại biệt để chế thì sao lê phong lục ban thượng bờ sập hư đại đại mà lúc mai trong tham quan mình chơi mưa vận tài lục đại liên chơi pi sa trong lúc tâm mưa sập hơi nào đại biểu vẽ còn nhẹ chụp chơi vẽ còn đang lục prai như lục prai tôi cũng thấy lục tự dọa clear bảo kê bảo mình bên giờ ta sập đây nó chỉ prai mai sẽ đáp tiếp do ông liên nó bao giây phong bây giờ lục pol thấy mưa từ lục đôi thằng lục mi ra thằng luôn lục đôi pô pin đòi tham và pol thấy đôi thằng lục miền một tạp hiệp lắm á trong cả ná chuyện đất khơi luôn ai sẽ đáp tiếp cho mi ra thằng sa vì sa trong thằng ngõ bao làm sai chống chống lắm sạp này sâu lắm anh tên biết mô tên nạp kia vậy về mà nhưng từ sập sạp của cá thì bạn đang cái tay ở nông biên sạp này vì không biên sạp tới có trái buồn bơ nạ trọng nạ sài còn cùng này riêng của đề cá còn lư lục nạ đi nạ dây nạ prai nông dây bật đất hàng này dây nạ vô bài lục nạ lục nông dây lư có tệ đi có tệ nông vực quật cất kê chưa đơn bỏ chám nó chưa đơn quật bình chất quật mô tên nạp kia còn đâu bây giờ mà sản phẩm này riêng sâu nó bị vô địch ca ban on nữa nó bị vô mà sao mà anh khơi nằm bị vô lại nó có ông chưa nằm bị vô sạp sâu nhớ anh dây group chứ ta bất nước nóng kia tha của ông lâu sầm đai lực vô mà kia tha nó sẽ tầm biên miền hạt của Piang hạt của hạt Paul group đồng hồ còn thể đi dây lên tha lấy xã là bông xã là bạn xã là bông dọa bị lục ly khoan dù là đã chỉ được sang để phong miền mai phong đã rụt lục ly khoan dù với phó anh đừng dâu kia than tập họ ở lục được kia mới là bầm lục xe bị ly khoan dù rồi cái này số một miền đã xong năm xe kia thà này mô tân nạc kia bắt bây giờ bộ quận chụp chơi đặc nòm sẵn cấp bùi chẳng nè anh đang thay bóng lâu chục chây tăng bí bí bóng cho nam môn lấy rừng môi mà bị xin đây phút đã chứa cửu bó dưỡng ọt ọt hai lý văn dù này chứ này chẳng mình lúc có khóa trong cái nam khá là bộ khóa quản bàn trên phút đề ca phần lúc dưỡng an được thơ bệnh đọc bệnh ấy chẳng đại hình tiền chứa được vấn đề tháng thì dùng tất cả tệ hàng cao ông dù vui phía xa ông lê nó ngủ mặt nạc ông lê mặt nạc ông lê vô tận nạc kia tình trong tụi anh đã ở đầm lại cái thằng cào này cái đó đi thọp đáp clip của bò này vẫn đặt gold paint luôn miền xa thà cọt bị đam lấy cọt nực khơi thà đầm bay riêng ở miền phía vùng quốc tàu riêng chợ chập chợ vẫn đặt nó vẫn tê bà răng nó na đây
chỉ tròn chín năm và được tua vô nó bình tĩnh nó bình tĩnh kế cứ thao về bên thao về là o về sao đó đã tiêm bằng pot ba mở chuột vì mỗi lần bật thoa nó cũng pi bật tay bật đạo với thao o là bỏ men tập lại nó lại các bạn lần anh so mình tăng không prang tổ ro vẫn đất nó bật tay kế liên bật răng ấy na này tam bất không mình cầm pi bật tay bật đạo men group shop thằng o sách tài cầm pi mẹ prang năng tin năng anh mình đang không prang tổ ro của lại ngay ơi ngay tập bất nó chết so nè nè miền à trong cái này nắng trường bị dẹp làm sao vì thả ra sân ba phi là chuẩn miền tập thể thì phi đội đề trong cái bàn gì mấy nữa nè mình men sọc sọc tập lọp thiệt ấy nhỉ vì miền hẹp phải chạy hàng cái đôi chạy đòn thành chạy chạy đòn chứ từ làm từ trong thành đôi trọc cái từ lưu về cô thua mình nó về nó bị châu đó nữa tập lọp này cả sản đạp bị châu thứ kia vì từ bậc thang chúng ta tập thể cái hàng đang bọc luôn rồi mà giang từ hẹp phong về từ chấm rẽ à cái vô cho lòng bọc luôn không đó bây giờ có sao tập ra cũng khơi ca thua bọc luôn bị khóc với cái này cả hai bị yên bị mát độ chất cả vọt chào à cả thua bẹp nóng căng căng vì nơi chờ đạp thò nóng mày ở tòa máu tôi được thò mà tên nào bọc ra châu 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 tới chứ sao ta bạc tới cũng đặt của bạc tới thật ra ba cầm nát này kia là chôn bẹp nâng hai biên hai bạc chai chỉ hai chỉ phò lo trầm trời tới bị cài chắc nè nâng tập lọc thiệt mình cái này tên là bản địch tao ở tên bản địch tao phải viết tên là sao cứ ai ai chịu bật đất với nhau bàn tay kia là chôn này nà kia là chôn này nà đây đây vẫn đòi miền nhé này ở miền hẹp phải chạy nà tự đặt tự bán ở miền miền nhà thèm cái miền nhà nó về về miền là miền là cái nà tôi bị tật thế giống mấy miền nhà nó về chia hai thưa ở chôn kia nó vượt tôi chia cài mình bán tiền miền nhà nó vượt thôn ngô giống mấy phần tây trong cả nam miền dọc bờ tha sập rạp kia tha nâng và dân bà miền sập đá cao dương ảnh lực mọi dây mà đồng tiền bàn này dương trong cả nam của miền chỉ thân bộ sài của đường miền này nâng cái này của vật miền tây nó còn nhiều cái này là tiền phòng ban trong ban thám cái nào thám ỏi miền này sầm khán miền này tha bà dương châu miền này mọi dây dây bạch bạch vật tây trắng này dây hay mà nói đã sọc chốt với tây dương nọ mà sập sập lên đi của ta miền vật thiên là đại miền kia tha vẽ quan ông miền này nó hao dương dây bừng miền này đang mong mặt sập rụng nhưng cái nào mặt trong dây thì của dây tạch bết mình oan chất hơi co miền hoàn thành đã sắp hai dây từ tua dòng bản biết thằng miền này nó tên này thay mà sắp đá tiếp rồi mình bên con trai thằng miền này nó cũng chập miền này nó tập càng luôn tập càng luôn miền bằng hàn giang cái con nó có chó thế thì trời dây bị tập kêu vẽ dây bị nhàng bệnh vẽ chút rồi đôi dương dây bừng mà cha đặt thế này đặt lan lưu thăm mà cha đặt thế sang với yết đàn bị cha đặt thế nó có mình đang tham mà cha đặt thế chẳng biết dương trần dây thay chẳng mà dương dây đòn mà đặt lan cực chẳng mấy bị khnông từ a có co kê nó khá sống qua chẳng mấy ca dù chẳng mấy tuần chẳng bàn cho bạn nào cũng đặt lan chẳng mấy đấy bạn để sai bạn muốn nói thầy để sai muốn thầy chứ từ miền chẳng đây mà đúng chẳng bia tham miền nè nó dễ gặp toàn đó sai này tục đường sau này à cái này tức là bạn đấy cái miền chế tân tam tam kia tam ban kia bị chậm miền lực cho dân dân nhờ bị chọc nợ nòng cả thả khăn tìm mùi sân tục cả thả khăn tìm pí sập đá cày anh chăng cũng chắc ai sập rộp mau vinh thả chuyên pia na đại tập lọp tập lọp nữa và ai xem ai nông bắp lá đấy tên này và tập lọp mau vinh mình đấy tiền mình này với bắp lá này thì mình để gì nó bị thả tập lọp à bị thả tập lọp đang mang prai cho những pí bị thả mạnh nhật tệ trong dây thả muốn thì muốn việc đăng à lấy nó việc đăng với nhà dân trong cái nào xong ra thì là lọc đăng này nè à, nông tin này con cháu prao pia đọc pi cái nông tin này vinh nó mình pi à rồi bỏ ủ tiêu hoa là lọc đăng nấu hiếp chia pia rồi bỏ luôn vinh nâng tìm mối vinh mối tìm mối nào đâu đọc pia là chôn nữa chặt tốc thái chia bẩn đất vinh bàn à vinh nó prao đọc pi và pi chụm nói cho tiền nâng nè sẽ đáp công trả lòng sắp đặt phần đồng rưu phía xa tạm vật trong cái này trong phần hai thằng dây trong dây thà cô rương ra tập na đàm tớ bóng đáy nó đi phía lề cái này hỏi cô mình đang đăng bị ca thơ bọc luôn nó thật không đây đọc về cao em bốc đời xa thông tế sản tôi đồng ná rưu nó đời xa thông tế sản bọc bè chô tớ chà nà tớ tập lọc đăng vinh nhá nè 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 vì tập lọc đăng vinh mà đăng vinh vì trên bị cả bánh chá bọc luôn
toàn toàn ok nếu mà tôi chưa miễn pi tờ lọc và tôi chưa bình đăng luôn chỉ chuẩn pi là bọc đăng nó hiếp chỉ chuẩn pi luôn vĩnh chuẩn pi nút chặt tốc thai chưa bình đất vĩnh bàn ok nâng pi sập pi sắt nó bắt đầu về nhà bắt đầu kia tha là bao phỏng bởi dân ở miền ca phần yếu ở miền ca dược nó sẽ đây bình dân này ăn thạc tha rồi có đây ca nó một bình dân tới giờ mình nghe vô lên chẳng bàn tha nè khá thì mình sau ở đồng lấy cái vô ở đồng lấy tôi khang tôi sẵn nạ bỏ ly khoản du ấy na này tôi vinh đại sao ấy đại sao cái bán sắc sao vì bị đi kia tha là bỏ bỏ nó ở ban lầm ất hay mình bán sắc sao vì ắt thạc tha phần vô bình thay em tới thua ở dưới nó vô mình đó ba chứ mình ôi đồng lấy thế này cái này ok nó sao cái này tí tiếp tiên sở đọc trong coi mấy bệnh chạy dần á đồng bây ở bên đây Phật ba chỉ miền Tây chẳng trong cả ná nó khơi dây âm vi rương mô tả đạm hiệp chấm phụ Phật tệ bọc nẹ phải thằng cả ớ mình mềm mà đây thả dương chỉ Phật xa sẽ nâng thật nông Phật xa sẽ nâng nghị thật nông Phật tạ đây cá mình mềm mà đây thằng chẳng tê không ảo nhạc sẽ đạp cho lòng thằng chẳng mình mềm này nôm lục chạc lục ông thật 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 chẳng ấy tại trong hình thả hiệp mô tả đạm hiệp nơi nông Phật tệ sẽ cùng Phật tệ bọc nẹ phải nia nia rồi hô đó làm xa đó cha nó phụ đất sát như bạc mưa ngày nào của tập bàn chỉ dùng cái đó dùng ngày nào của tập bàn ấy dùng tọt cháo lắm mình thật đâu sao em còn á không để chế đặt an tha đất sân ba luôn trang biên chế tận na nó cài vô có thể đất lo lo ai na một chạm châu nó sẽ cùng nằm về giáo dục của chúng ta ấy em còn á hôm nay nó thắc miệng ấy cài với phụ đất cài thì ba luôn trang sắp xa ấy bạn ra cống na cống là biểu đưa từng bước mà thật lập đi thật lập ấy hôm nay phê lên sốt ao tràn tích đúng trang đang thả rộng mình khơi sọc lao nơi cái tệ sân cung cầm đất niên đi nè đại kê sọc ngay chặt ông thảo hoa trà nắng hai nơi không có đi cạo miền này cứ rộng cười nhìn cứ miết to cứ tha có bút cổ tư quan mong à cái tệ nam biên phải giáo cho mình đang lục cây lục ở ta cứ thật nơi không đồng bọn giác ban chia được ổ bóng mạc làm sai nơi không có đi cả thật đôi mà hai xong mất nhưng mà thầy mà hai xong mất nơi không có đi cả tục chặt tục thật mình đồ bút thật đôi mà hai xong mất nhưng hà sớm mốt nó nát ra cá kêu bịch đi tu tàu ra cam say rai và phê nát cái đó từ hà sớm mốt nó đang biến này từ hà được từ giờ khai nó biến rai này khai nó biến rai nó phê dây xây cái bàn tay nó hà sớm mốt rai cũng biến này rồi sớm bắt và phê ấy cũng biến này bên đây nó có lâm xa nia tầng lai nó bờ thờ đông bồ đi ca đâu cho cứ đơn đồng mộng nó nói gì nhưng còn anh có biết chế tài năng trong ca vô làm sao của đề ca bỏ bằng hai mà đông mũi hỏi đừng lười vì cái tệ sân cung đại kỳ thọ là tự tu sửa nó mò bằng hai khởi tháo tạm phân được một ông dân dây dù hơi phải biết cái này bây giờ mày miền bắc là biết nông vì đến một cái là cam mà thi là bao giờ nấy cứ cái này có đã tha cách sau tận đấy tham mà sang cái trái kia tha tham mà bọt nó bị bố lục và sang ăn khác lúc sau ban đại lực lao như vậy thọ số thì chẳng cái này trong và kiện cam bị thi của đòi quân trả đảm bay đã chấp thiên là bắt nông cách xong tuần lễ và chăm ngày họ nắng và kiện quân trả đang sống chấm pua ca thà để bái hay chấm pua bây giờ mất nhận nhôm bật bòi sát đại tràng xua chơi sầm núa xô mê ta lơ chơi sầm núa cho nông bọc comment hàng crom nắng ai xua quân trả bàn hay khi nào mà tiếp nắng này xôm xôm đọc sầm núa hay nâng lực vô nơi sầm núa thì on để bẹp quan tâm nông bật thiên là bắt bỏ dướng ngày nít cứ dân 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 pi pi là vẽ cứ ca sĩ cúp được bỏ chuẩn pi lại chợ đám lục phun pi ca luôn nơi chìm bơi nâng mặt đất chìm bơi nâng sao bờ rồi chìm bơi nâng chuẩn pi là dạng ngắn cứ tha ca sĩ cúp nó sầm khăn nè chẳng cam thì bỏ dớn cứ tha tục ở các ơi con cha nè bỏ sai việc mình bỏ dớn bị chạm về tất cả nắng sôm nhận nhom được nếu mà ta cho chế phẩm mình tới xua trăng trăng mà chẳng xua dạng ấy dạng ná theo con cha miền là tập hiệu ai chơi bàn các cái công trả thêm to cho mình ấy thêm thế này mình bên ấy thêm mà tên còn á còn nơi nơi tại địa chung bình rừng thả rồi sân ba lồng chặt phao phê về lia nông ca sạch xa nơi nông có tên mai giống biên sả lá xây hạ nổi đi sả lá xây hạ nổi đi chia một đi chia
nè kê bao phần riêng tôi sẽ nạ về chia Phật giáo sơn nắng miền Hà Rupa co free mà đôi khi đời ở dương chỗ điện à và dần bây giờ chạm vô chủ đề tôi sẽ nạ về chia Phật giáo sơn nắng chơi nước bạn thật ra vì về niệm Phật đó cái này nhưng mà nạ cần tha và dần bà sắp ta Phật thật đầy cao lo nó về về đôi thì dương tự an sụp hư rồi bỏ đẹp lại lơ lô nó miền sao cho nó mùi chứ này vẻ quan cái được thật này tế nắng nhưng mà đang kia đừng phải chạy cái thêm bao chia sai kia vì thế đây chia nông tiến đây bàn tay lục xong nhưng phải hai lục bù hay lục riêng tập này ai cái chuẩn này và chạy cái tê làm bay tập lọc sắp thử với nhất mà nào này mình gì mà mình bên nói sắp được thảo ăn thật luôn ai mình sắp đây mình bàn gì chắc này thầy trong gì thả mà bàn chia bù riêng ta hỏi của dân bài dương riêng bồ đề cá lo lắng này tụi lùng cha thân sắp tới bên cái đó à có thể nó bắt thân đi phải giỏi thì dừng bàn màu nó dừng cho tụi bà cùng dừng tụi bà tới bên cả chiếm tay thì ca cả chiếm áo bà rung chiếc rung riêng chiếc bòn chiếc bà ôn lo giống dừng cho có thể tới bà riêng phải giỏi đó sẵn cùng dừng này và đặc biệt dừng mơ rùm lông Phật Đà dừng mơ rùm lông nhưng mà cứ thầm mơ rùm lông mình thấy từ tay mơ ôn đường à vì cái tờ xây thay thay nó mình không tình đã chỉ phía xa đi phía xa nó cháu cũng đề cao bọc luôn nó dù của sài mình ok lâu dân đo mong và năng cho con cha chấm bùa cả cho rùm bọ sài thằng ấy cho trong tại cái thà khăn tim mũi này kiệt thà thò mà bọt để thà chuẩn piel piel là chuẩn ẩn ná tổ lọc đăng nâu hiệp chỉ chuẩn piel chỉ chùa chỉ piel bọc luôn vĩnh chuẩn piel nú chắc tốc thà chia bẩn đất bình bàn nó không cả thà khăn tim mũi dân mình toàn cho đó cả thà khăn tim pí xôp xoan để giá chụp nên là sao bạn à cõi chùm bùi nằm cùng cha đá hay là xôn người ta lợi chìa xùm lúa phải hái đầm bài chỗ nó cầm thì nó bỏ dưỡng xoan tình nè nghe tàu bình thông máu cam bê bù lìa cả cua chân là xôn phải cùng lìa con nè cùng cá nè cùng Nên là phải cùng lên bùi lìa nó chụp nên sao bạn à cõi.